Weno di yude de gambegi makude sabi ma weti kude ganwomi kude otokutu basi kude jusembe bisaina ande takutu makandi nomo ufa ude dufu masa yesusi no hende takutu tefadi gania kanda no hende kai awapakisi hende tunakisi masa yesusi tai gingi no hende chengo adisembe dide lume lanti bibuta fa takutu sondida de jusembe henda gama pilati no hende go adikutu wante hendi gama hakisi masa yesusi ta fa de tatakisi yaki juda di konu ude jutuno no hemasa yesusi pikita kuma fa gama taki de no ditende de gambegi matapi someni sondita kagi masa yesusi dadi gama no hendi gama tona bia fanku masa yesusi mo ata aika de hiya hogu de takunda tai do aki ya opiki e sondi de tamindi dai no mano masa yesusi ampiki na wasondi se no di sondi de bigida gama pilatie di masa yesusi anta pikita fia kude sembe ade sondi de takagende weno wa gwenti bide takita atedi pasika pizi odo no de jusembe o hakisi di gama fa pu wa sembe adungo sudadi no di yude wa womi de kai balabasi kunwalo oto wa fen bidi adungo su soto bigade biki walo sembe amwa waya dendu di tende ta feti upude lume lanti adeliba no hembe de bisoto de di yude hende hiya sembe de bikwa masa yesusi baka di de ta chengo agama pilati de hende haiko mo zuntu kudiwosu hende baita duda uku mafai bigwente gama no he gama hakisi de ta ambe onke mi musulusu daunu onke mi lusu di konu funu akino fa hakisi de disondi de a hakisi de so biga sabita nade soso sinki sembede bichama sa yesusi kode made gambegi mabichen ko fudi de ta hwan kwen hedi no di yude de gambegi ma de ade sembe dendu nande tada de fayata untapikita balabasi hia musulusu no hende sembe seti tabaita takida di gamata balabasi hei musuluse no hendi gama hakisita no andi mi musudu kudisembe untakai di konu funu aki hende baita pekia lakpapau kie he gama tona hakisita fani mei untakiso unhogi adu hende bai motangata peke alakpapau kie weno di gama ke ude sembe hati musukoto hia lusu balabasi pu adidungo sudadi no hia mandade sudati hende wipi masa yesusi wa gan taku wipi tede kaba no hega mabuten ade sudati mau awa ude chengo peka alakpapau no hende sudati te masa yesusi hende chengo awa paiti kamba udi wosu udi gama no hende kai hi di sudati lowde ko makani no hende te wa bao ko so kuma pakonu tabisi hende bisi masa yesusi tede kaba no hende te wa tatai kumaka hende lolo tede kabambe kuma konka pusa tusine hedi no hende ta huya siputu awa de ta wai maude tatakita kodu deju no hende te wa pau hende ta nakia hedi no de ta tunta ne fesi de ta sakata choko kini ne fesi agun tambe kuma de ta den lisipeki no di de kaba umbe fasoka no hende tona pu di kosu de bibisi ne sinki no hende bisi di pense kosu de baka no hende chempu adi konde ganda kwa dose de go peken ala papa wawa no hende nango kwente wa pisi hende miti kwa womi de kai simo akumuto akamia takwa ganda di womi aki ade uwa konde u Afrika de kai sileni no ade ditata ulufusi ku alekesani no fa tapasa na ande hende sodati duenge fa musuchadi la papau umasa yesusi den biga masa yesusi ko swaki te ansa chemo no hende sodati chamasa yesusi ko te awakami de kai golugata henda hedi bonu kamia so de kai di kamia na ande no di de kodo no hende mokisi wi kwa peide siden fa musu bebe be di sinki hati fe musu boso mano masa yesusi anke bebe no hende surati kande adila papa upeka wa hende hoko di pau tampo ape no abaka udide
hende tatu lotu luku ambe wini de ko su umasa yesosi di de bi pu ne sinki butade no so de parti de ko su fente de kaba no di tende peka masa yesosi adila papa ude no abide wan pisite une igiu mamante so no de bisikifi wan sondi awan panga pisi peka adila papa o hedi nande de sikifita yesosi ikonu de ju hendisi biga sode lo melanti bigwenti upiki sembe fandi mbei de pekadi sembe adila papao weno fade du kumasa yesosi de no de peka toto sembe butane banja wade ne leti mause dio to wade ne toto mause de sembe de bitaki sembe tate sondi ude hembe de taki de asonwa fasi no so akopasa leti kumapa masa ganga du buku bitaki ganduwe udi sembe di gadu omanda kota de okonde makandi kude takulibima no sembe ta wakata pasa nande no de ta lafu masa yesosi sei de ta seki hedi ta lei finga ne tatakita luku ibi tatakita yo boko liwoso gado no atida ka dendu yo to nambe yembaka na so ibi takino we no be isaka kumu dalila papao di amakiti so so sei de kampe ki makude sabi maweti tatakitu de ta fa sai nande abita hepi otu sembe taku ya staff nasono weno animbe ansa hepi ensi biga henda di pamu jikonu tu no bia saka kuntu ala papau kwa gombe usi no wo bibi na liba so sei de tuomi de peka kwenda ande tataki sondita chokwentu weno adisono atitu alufuyu no hewa gan dungu kokai agonli ba kankan no adesote diu sapate no hemasa yesosi bai tanga ataki aditongo fenta Eloi Eloi lamba sabatani henketaki gadwe digadumi andimbei ibiabakadi samiso no de sembe de tampu nande de yifa bai Eloi yeso de ta Muhaika atakai di fesite chako kamafu de kai eliae fa ko puen adila papao no hewa sembe saide kulego tusi wan siponsu awon asimbe imbe di de biabi nande nya finge awon papai tende gwa masa yesosi buka fa chupa no nya ta So yo tan luku elia ko puen adila papao tu mano hemasa yesosi bai wan pasimo awon tanga tongo ti akaba no hembo ofen ko tiawa ade de pi no di oposi di hedi maude sudati asaileti tampu amasa yesosi fesi nande no di fa ye abai asidi fasi fa de nande no hiata ai disembe si de kiaki mi ugadu ya bide tuwe di yude no de biabi wan gan teki gan kosu adi wosu masagado a Yerusalem nande tatapa di kamia udi wosu kadi kaba hei begima ugadu ta miti wan pasi awanya fusembe ansago ne dendu no famasa yesosi bo kotide wante di gan teki kosu de teni a tupisi kumuto aliba ala zara la teki sigon disa di kamia ho so wan gan son di pasa adi tenande no walo muye bide tampu kialung yala taluku famasa yesosi tadede wan ude muye de kai Salome wada Malia di konde de kai Magdala wa otomalia imama di bipali Yosef di fikiba fen de kai Yakobosi de dimu ya kiso bitawa kama sa yesosi baka adipisi wata de kai Galilea ta solugo asomeni fasi no walo otomuye bikoku de tu fade biko a Yerusalem ande no so de tu bisaina ande taluku de sondi de tapasa no fade sondi tapasa aki no sabata kisika biga faisi sono gode no sabaka ya gun no diaun sadu sondi mo no de jusembeta seika ganfa dadi lo sabade fudi atakai adite udi pasika no di yude nwa womi de kai Yosef udi konde de kai Alimatea bidia Yerusalem nande
di wo mi aki adewa ude mo hebiku tuma ude ju sembe no adewa sembe ta dini masa ganga du sei biga adeta luku di ten di yunyuti fe oko agon liba songa sembe di Yosef akibide weno dia sita masa yeso si dede di sabata ko sa so sei hembe ati hati wakalanga langa kwa gama pilati no ya hakisienta gantangi bia dendi dede sinki umasa yeso si fa jagobe weno fa Yosef hakisi di sondi de no afundo di gama moso biga anke pikita amasa yeso si dede so hisi no hia kai di oposi hakisen e adede ka no hendi oposi pikenta ai adede tu no di gama yeso hia da Yosef pasi fa musugote di dede sinki fen chagobe no he Yosef kumutu de hia go bai wan pei finu weti woyo kosu no hia go pu di dede sinki umasa yeso si adilakpa pau hende lolo tede kaba kudi weti kosu no hende chengo buta awan sitonu ba ku dendu di debi dikise ka ube isembe biga di fasi dede ju bitabe dede no di de du sote de kaba hende lola wa gangin di sitonu tapadi ba ku buka bu no di yunande de tumalia de ubitaki de leti nande taluku kade buta di sinki umasa yeso si no da so ganson di pasa adida kanande no hende nya di sabada katede kaba no hem Malia o Makidala ku Salome ku dioto Malia di mama o Yakobosi no hende go bai pei sume suti sondi ude musugo sakui adidede sinki umasa yeso si kuma fadi gwenti ude jusembede no hendi debo kofen adi fosuda ka udi wikide no hende muyeti pasita wakanango adi gebi dite nande sonu bitako ka no fade ta wakanango no dita hakisi de seita moye fabo ogo aki no bese wo feni o hepi ulola di gangi stonu po adi ba kubuka fusago ne dendo no hende nakite de kozuntu kudi gebi hende kosita adi gansi tonu dibide adi ba kubuka ade tia wansi ala di ba kufika ho hende denda gwa di ba ku no hende si wan basia umasa ganga du konde leti na ande kuma wanyonku kiyoso ade sindo aleti mause adi ba ku dendu fa saide ade bisi kuma langa jakiti zeso weti fa no de muye panta sei no hendi basia fankude ata mon panta so ede muye na Yesu si Nazareth untasuko disembe di de bipeka la papa oki we andi akimoy aweki baka adede on luku kade biyantu on sitade akimono hia takira de ta on tonago non go pikide baka mafin te dogu pe twiste ta awa Galilea no alaunu pe omiti kuma fa bitaki daunu so fun takida de